Hello friends, jotono phone kaham tei jotono lamsogo ani vlogger jung tabuk mohalaya ni beranya ni phaijak jung ongkhor mani ke 4:30 ta on ongkhoro haipana apra khor ni bagai jung video khailia hingke tabuk hingke parkan aro berai tongo hingke tini agwan chukmani seman rong ni hai parko borok onek bangan hnai haipano semano oro parko kok banglai mani bagai taklai hingke 10 ta ni pore si kulok nai pun ke nai di sono busuk borok facility rui tong mani semano ko ada tam se entry fee bo nang ya 5 টাকা rok sin kem phungni simin khulog ri rong ke tabuk ke ko khub khulog riya angkete fee bo nang nai entry fee ke am bagai chini borok tong na yang mam bagai yang ma hayang ke dokko kore hai pano jong tini ni mohalaya kaham ke no lai layan hne kati layan hne ang kha khayo ke jong haijak tini ke to borok kisa kom no jaga bo kusi khulog ya par ke ba ke ang nong ayang phasing thangai khulugan lama phasing ndi tabuk phungni 5:30 tamai tongo ke semani no nai kheto taklai kono sana kok sikri asuke no borok kom ke angke to mia horo daktin thoka te 4 ta alarm rina kha ke 4:30 ta kheno jong khor lai kha ke abono tabuk park ni jong ayang thanglai tonglayo stadium phasing go ke taklai asuk okra rok borok kurui himnai rok sudu srai rok simisi bai hung hangke berai leijak ke aijogo ke taisa borok bangmani sal sugrurok borok komirurok ong tongkha ke park rok khola tongkhe to borok rok kubangma nong tongkhamung chaklai ya pungwi silai tongkhamung ke abo hingke park si khola kri ba borole bathak sine ba haini bagai sising gepla haike joto borok rok phurei phrai thangbai jak bathak jangni koroni bagai yam bagai jung tabuk ko thongthongo sokpaikha orole tesa bathak jangnai tongo basuk jangnai tongo ba orogo borok kachana naigrana ke habai nei khesi saiman lainai ke tabuk jung o jagao bike beranai ke nai tongdi ke oro tonsinai ke ongkhorka o bisinga habai naigrana ke saiman nai busuk borok bang ke habai tongo ko hapka oro bahaino same condition oro phaike taisa borok bangan hine ban sokmani oro bahaino borok kom no ke habono phaika jokhon kisa sakao kawe asuk lai tongrana ke leb lengkha bla phungni simi himani ke ba kisa asugui tonglai grana ke tabo kasai tongo ya paisa ke seboi ke ang sakao tongoi norong na yang lama o borok busuk bangra phunugano nadi ko lama o bahaino ke yang tabuk ko playground ni bu phunuk nai tanggadi phunukano iko nai di obo hayang tongo bisingo borok koruino enyo masamang nai asuk laibai tongo ke haibano kisa res khaile gana sung iko nai di bai be malai rekha koitan simang korka koita ongkhor ande 5:30 so 4:30 hora songkhor jong phaichung da park phaiching ne tabukhe o stadium ni thangsinai ko ya paisa ke nong khori tongo jekhe kasaka ke nong khori tongo ke abono thangsinai iko monai songbai bu malai rekha brokhe tabukse ongkhor laifo ke kisa kok rok salai thanglai sinai jengkha jagani thangsinai brokhe oro sigorinan phai tongo tabukse angke o gate besatei ongkhorani marken hamjago obo deli no khulok jagyamang nogo haike no ke thanglai sinai ko sini bike orosi thangoi tonglayo tabuk kesango bike o kakhe phungrogo maisinsi phaiga angke ba kisa kesango markeno hingke chung tabo khani haite waisa park bakhak thangai tonglayo ko sokpaikha borok khorok nei hingke chini news channel lo samung khayo chini news channel ni bomung hingke khumolong express hingke borok chini public reaction rokna nai hingke aboni bagai borok bo khaijak ke chung tabo ongkhor laikha koro sokpaikha oro khichori chari tongo hingke jongbo salai nagra na mayo khika himlai mani hingke ba ke tabuk salai sinai ke jong 3 jon chalainai iko munai rajri hingke bo thangai paikha teke sajagabo gabono jong tabuk salai grana khichori bahai mata mani markhen mayo khisokjak nugui thogan haigan ma tongo gran khe songjak ke tabkhe ang na sinai
hai pano sawi maya phongai sri sri to banai na kha ke tabuk satong tungluluk kisa satong nangai nei jalai na grana nai tong di oro sasinai gang nang ke chai phuno grana thogo norogani mukhangni expression nungni buji tongkhana ke chai na grana okung sakhai ke tabung ke je samani barana khibai rulaikha yak solai nagrana hinke tai bahai hai ki philai thanglai jau kha maharaja ni stage gana ro hinke tinini phaimani kono photo rok si bojagya ko hinke kisa oro ba thagai photo rok bojagana I koyang saido chini nano dabura bai photo bojagrana hinke ko lama cross khai thangai tanglayo bong bai photo bojangnani hinai oro to jotono common photo to oro jotono bathak bojago hinke jongbo bojaglaigrana kisa nai tongdi boni yak romoi siang muktri si phaisi oro si thona musung siu ke tabo kisa suicha sakawo kagrana hai pano ang asuk pano hilike asuk yedo ostei ke asogo bainani kiri jago hinke tabo goro kisa photo rok bojagai nagrana oboromoi hinke sarai frani kongna se moita mansi o mo haike khonjo romoi rok haike asuk mani kwasini nana dabura songbai obo hinke ani nana obo hinke an dabura tei obo hinke ani suisha आगे नि जन्म मोसों बुरा बुरी अंफ्रनि प्लास्टिक सिंगरे है दा आगे नि जन्म मोसों बुरा बुरी अंफ्रनि अब या ताबुक थुइ दे वैसा जन्म नामानि आंगो मा हायका आइखा बरक मा हायके नुस्ते सुतंगु खाता आं खेवबनो आगे वो सिमेन्ट नि ताक जाखिनि सितंगो तिनि सि गाहामके सिनै नेमनसे अमो सिमेन्ट निया फटो रक बुजाक बायखा भिडिअ रक खायबायखा ताबुक खांलायखिनाय Ini ni sini bere man roko sunong kha ke ini nani blog sunong sinai kadi oh ke joto nani video no nai tong bagi hai na hai te basha nang no ham pa ya faro ke bye bye malai ni no next video